Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Me 2025, roibaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhi. Mog terrorist ókkolor karwai Rohingyare Arkanot tákito nodibar. NUG dhayor karwai military kaunsilore adalotot tuli sáza dibar. Indiyar hókumotor torfóttun Rohingyare doriya saidot félai diyé dé yíanot Indiyar Jomati Islamor ferecani. Bidecór hóbor. Israilor airportor luksán Huti bahinir mizail hámlat. Hóboror tofsil. Myanmar Arakan State Rati Dong cóorot ziyán Thuya Wei Mog fara asé, yíanot mazé military kaunsilor torfóttun geilde háliya mongolbar din bínna 10 baze beci plane hámla goijjé dé yíanor fúañti beci manúic ókkol mori giyói, endilla aró beci zohóm óiye dé yíanor fúañti gór ókkol beci luksán ói giyói, endilla geilde 12 tarík cómbar din Tain Twin farat mazé yó plane loi bom hámla goijjé dé eçé 20 zon eskulla fuain ar dui zon mastor mori giyói dé yíanoré yó zana giyé. Arek saidottún terrorist ókkolor torfóttun Rohingya ókkolore ARSA loi taalukot asé buli hoi zútha elzam ókkol di zulum gorí aiyédde yíanor fúañti farar manúic ókkolore ek zagattún arek zagat terrorist ókkolor permission sára loito nodedde yíanolla Arkanot asé dé Rohingya musolman ókkol beci ferecanit asé dé yíanoré yó zana giyé. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor torfóttun decitta pablik ókkolor uore plane loi bom hámla gorí genocide gorí aiyédde yíanor zoriya military kaunsilolla ziyán duniyar High Court Doin Koriyat mazé adalotot tuli military kaunsilolla action loi faribólla endilla torika loi muúmikká kucíc gorí zaibou buli yó NUG National United Government or Human Rights Minister Aung Myo Moung edde endilla NUG r torfóttun Doin Koriyat mazé zimmadar banai diyé dé Ren Naing Thweng endilla Bormar UN or furan nomainda zibá Professor Special Advisor Mrs Yong He Lin loi ar kessú Doin Koriyar lawyer ókkol loi miliyóre Bormar military kaunsilore muúmikká moddima bañdí adalotot tuli sáza dibou buli hoi NUG hókumotor torfóttun elan goijjé. Indiyat mazé asé dé musolman communityr Jamaat Islamor Vice President Professor Salim Engineer or torfóttun Indiyar government edde Indiyar Supreme Court adalotor torfóttun endilla Myanmar Arakan State ottún Bormar zalem hókumotor military ókkolor genocide hái Indiyat mazé sáhara loiyé dé Arkanor bácinda Rohingya musolman ókkol ziínottún UN or card táki baade yó Indiyar hókumotor torfóttun bola zuri 40 zon Rohingyare dóriyóre taráre doriyat mazé félai diyé dé yían ekkán berahámotir sáñte mozlumor uore zulum goijjé buli yó Indiyat mazé asé dé musolman communityr dhái Jamaati Islamor torfóttun aziya ferecanir sáñte Indiyar hókumotore hosúri diyé dé yíanor fúañti Indiyar hókumotor kanunor article 21 nomboror constitutionor hélaf goijjé buli hoi Indiyar Modir hókumot de Supreme Courtor faisalare hosúri diyé dé yían India Today midiyar torfóttun zana giyé. Israilor rajdán Tel Avivottún 20 kilomitar doine International Ben Gurion Airportot mazé Yemenor Huti bahinir torfóttun target gorí uggúa hypersonic missile hámla goijjé dé ibá Israilor Iron Dome fáki diyóre airportot mazé foijjé buli hoi Huti bahinir hotá hoiya zimmadar Yahya Sarer torfóttun dabi goijjé. Endilla Israilor hókumotor torfóttun zotodin foijjonto Gazar bekosúri manúicor uore genocide gorá bondó no goré totodin foijjonto Israilor hélaf hámla gorí zaibou dé yíanoré húciyari goijjé. Israilor Ben Gurion Airportot mazé missile foijjé dé ibát luksán ki óiye yíanoré Israilor hókumotor torfóttun elan no goillé yó hókumotor torfóttun missile foijjé dé yíanolla 1 gónta lóti airportor haz hormo bondó raikké dé yíanoré Al Jazeera midiyar torfóttun zana giyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.